Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anakku yang ada di rumah, apa kabarnya? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Anak-anak, sebelum kita memulai pembelajaran hari ini, marilah kita mulai dengan belajar doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wa tawaffani muslimin. Amin. Doa selesai. Anak-anak, sebelum Bu Jiha akan menjelaskan tema pembelajaran hari ini, biar anak-anak lebih semangat, anak-anak akan diajak Bu Jiha untuk bernyanyi terlebih dahulu. Meong, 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 itulah suaraku. Meong, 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 begitulah bunyiku. Aku kucing lucu, berwarna abu-abu. Aku kucing manis, berbulu dan berkumis. Terima kasih anak-anak sudah mengikuti nyanyi. Selanjutnya anak-anak akan menjelaskan Bu Jiha tema pembelajaran hari ini. Hari ini kita akan belajar tema binatang kesayanganku. Ayo, coba tebak ini hewan apa ya? Nah, ini adalah hewan kucing. Nah, hari ini kita akan belajar binatang kesayangan kucing. Oke anak-anak hebat, sekarang Bu Jiha mau tanya, apakah anak-anak tahu bagaimana ciri-ciri binatang kucing? Ya, kucing memiliki daun telinga, memiliki kumis, dua mata yang bersinar pada malam hari, memiliki bulu, ada hitam, kuning, coklat, dan lain sebagainya, memiliki ekor, memiliki gigi taring, memiliki kuku yang tajam, dan memiliki lidah yang kasar yang bisa digunakan untuk membersihkan bulunya dengan baik. Oke anak-anak, itulah ciri-ciri binatang kucing. Apakah anak-anak tahu bagaimana suaranya kucing? Ya, suara kucing adalah meong, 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 itulah suaraku. Meong, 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 begitulah bunyiku. Bagaimana kucing berjalan? Ayo, ada yang bisa menirukan kucing berjalan? Kucing memiliki kaki empat. Nah, sekarang coba tirukan jalannya kucing. Tahukah anak-anak makanan kesukaan kucing? Ya, kucing suka makan ikan. Selanjutnya, anak-anak bisa mengerjakan kegiatan main berikut, yaitu maze kucing mencari ikan. Anak-anak, kucing itu berkembang biak dengan cara melahirkan. Siapa yang punya kucing di rumah? Tentu senang ya memiliki kucing di rumah. Selanjutnya,
anak-anak akan diajak Bu Jiha melonceng kalung kucing dari sedotan. Yuk saksikan Bu Jiha cara membuatnya. Nah, demikianlah pembelajaran hari ini. Itulah tadi kegiatan lain yang bisa dimainkan anak-anak bersama ayah dan bunda di rumah. Semoga pembelajaran hari ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.